Ɛn nɛr malä run waŋ kɛ cäŋ däär kɛ thiaŋ kɛ thaak ni kɔn tin göl wee kä Nuer.tv family gua̱n diaal bia jɔl liŋ tin ji̱ man duni mɛr jaŋ dɔ̱ pal bä raar ɛn walɛ kɛ cäŋ kä ŋuan kä pay bä ŋuan päth ni ruɔ̱n 2025 ɛn wä ben ni lär thok ni tin a wi̱i̱ muɔ̱n kɛɛliw. Lär nhiam min go̱rɛ wä bä lar kɔn mi ci tuɔɔk kam a dhɔaaran kä Nada pal jiɛn nath kä Kakuma refugee camp ca wä tɛk a gaat ca wä naŋ thi̱n kä gaat tɔ̱ lar kä jɛ kä gaat kɔn kɔn Nuer community. Ŋot dee still la wä jɛn puɔ̱ny lɛ kan lar wä ca kɛn lakin a wa ca kä wä naŋ nɛy ti kɔn cɔal kɛ Murleni tämɛ ku jɔw lɛ ben kä nɛy ti kɔ̱kiɛn bä. La ja diɛw kɛ wä jɛn cikɛ da̱ŋ Murleni dee kɛ la nɛy tin kɔn kualɛ cɔl ti la te kam a nɔmɔ nɛy ti kɔn ti la nak kɛ naath ɔ kɛn. Ala jur tin kɔn la nyiny kɛ nɛy ti kɔn cal kɛ ki̱ nyin. Ala wä ruac ɛmɔ jɛn puɔ̱nydɛ ca jɛ lar wä gaat tɔ̱ ca kä naŋ nɛy tin nɛy ti kueckɛ. Cikɛ jiɛn kä Kakuma kɛɛl kɛ ciɛ manikiɛn la wä kä Kakuma ley mi di̱t ɛlɔ̱ŋ nɛmɛ jɔw ma wä kä nɛy diaal in kɔn cal kɛ ji̱ dhɔaaran wä jal ɛn tämɛ cɛ gɔaa. La lar kɛ jɛn i̱ ciaŋ jɔw mi ciek kɛ ɣöö na köpi nɛy tin kɔn te rɛy duɔ̱p gua̱a̱th ɛmɔ kɛn pua̱nykiɛn bikɛ tekɛ ŋäc ɣöö yɛn. Bia ŋa̱c gɔaa ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ ɛn duɔ̱p cɛ gɔaa ɛn tämɛ kä nɛy ti kɔn cal kɛ Murleni ŋäc kɔn diaal ɛ gɔaa wä la cäŋ kɛ gua̱a̱th ɛmɔ. Lɛ yɛn a ɣɔn a ɣöö mi jiɛc naath gua̱n ti diaal kɔn jiɛc thi̱n mi jiɛc yɛn kä Kakuma refugee camp. Ar bieyni tin kɔn a kap rin cuɔ̱ŋ dee yɛn a ŋa̱c gua̱n ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ ci naath cikɛ dee la wä piny gaat tɔ̱ wa ca kä naŋ pan kɛ thiaŋ. Kä ŋot dee la ɣöö jɛn ka̱n ni jiɛc ɣöö jɛn ka̱n a ŋa̱c ɣöö kɛn kɛ nɛy ti ci li̱w ciɛ dɔ̱ŋ tekɛ tekä. Mi ti naath kɛ ja̱l derɛ la gɔaa puc ɛn ɣöö mi ci naath jiɛn kamä la dee pal ɛmɔ dee kumɛ mi tɛŋ gua̱a̱th ɛmɔ kɛ ɣöö jɛn ɛ border Kenya kɛnɛ South Sudan. Derɛ gɔaa puc ɛn ɣöö dee nɛy ti kɔn tekä border dee naath jakä nam kɛ kɛn wädiɛn piny cieŋ kä Juba kɛ ɣöö la wee tuɔɔk kui̱ South Sudan. Jɛn an kualɛ lar jɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ kua jɛ lar diɛw kɛ dee kɛ la Murleni kɛ gaat tɔ̱ wa kɛn diaal kɛ gaat dhɔli. Ti jiɛc kä Kakuma refugee camp ti guic dhɔr mi cɔal kɛ Juba, South Sudan. Ca ruac ɛmɔ ca jɛ lar ɛ nɛy tin kɔn cɔal kɛ ji̱ ja̱th ni gi̱eŋni ɛn ɣöö ba jɛ lar yɛ ɣöö dee yɛn jal kap cuɔ̱ŋ kɛ jɛn ɣöö ki̱t ɛmɛn täämɛ. Ci duɔ̱ɔ̱p cɛ jiääk ɛlɔ̱ŋ kɛ jal nan jɛl kɛ naath ka̱m kɛ naath piny rɛy ɣa̱r bieyni kä la wa naŋ ni gaat ɛlɔ̱ŋ. Mun ni ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ jɛn diɛw kɛ jɛ ɣöö dee la Murleni ci nɔmɔ cɛ lar kä community dan ma ley mi di̱t kä nɛy diaal kɔn ci families kɛn. Cikɛ tekɛ gaat ci ba thi̱n nyuur nɛy kɛɛl kɛ yɛ Nuer.tv jak kɛɛl kɛ yɛ lar kä ma ley. Kä dɔ̱ŋ bä Kuoth bɛ kɛ bä ŋot kɛ mi ba kä jɛ bä. Ŋot ɛ kɛ mi cɔn ɛ ɣöp cɔn ɛ jɛ luth kɔn ɛ tin diaal kɔn ɛ te gua̱a̱th ɛmɔ ɛn ɣöö jɛn bia tekɛ ŋäc thi̱n bia päl kä gua̱a̱n ta̱a̱ thi̱n tekɛ noise. Ruac ɛmɛ jɛn ɛ kɛɛl kä tin diaal kɔn ɛ ben ɛ walɛ mi dɔ̱ŋ diɛn ɛ duɔ̱ɔ̱p dhɔaar mi cɔal kɛ Kakuma, dhɔr mi cɔal kɛ jiɛn naath dhɔr mi wädu kä Uganda, sorry. Wädu kä Uganda ca jɛ lar bä ɣöö jɛn diɛw kɛ jɛ ɣöö dee nɛy kɔn cɔal kɛ Ugandese kɛnɛ ji̱ South Sudan tekɛ problem mi di̱t mi ci tuɔɔk kä kɛ. Ala ɣöö tekɛ cuŋä guɛy kɛ jɛ ɣöö derɛ tekɛ mi dee tuɔɔk anytime soon kä mi diɛn ca kul wä yɛn nɛy diaal kɔn in jal bia jal bä bia jɛ kap cuɔ̱ŋ kɛ wädun. Ji̱ Uganda ŋuɔ̱t dee mi kuk kɛ gaak kɛ nɛy ti kɔn cɔal kɛ ji̱ South Sudan ce̱tkɛ mi ŋäc kɔn diaal a ɣöö duɔ̱ɔ̱p in gua̱a̱th ɛmɔ jɛn duɔ̱ɔ̱p in an thiek kɛ ji̱ Equatoria. Kä nɛy ti kɔn in tɛr kɛ ko̱r ɛ kɛn ciɛ dhɔrɛ dan ɛ ca thop ɛ ca ka̱m Uganda. Ɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p mi cɔal kɛ duɔ̱ɔ̱p dhɔaar mi cɔal kɛ jiɛn nath kä border dan wä dan kɛ Nimule. Ala ɣöö wä nath rɛy dhɔaar mi cɔal kɛ Uganda. Go̱rkɛ jɛ bä ɣöö jɛn bä bi nɛy ti kɔn te rɛy duɔ̱ɔ̱p gua̱a̱th ɛmɔ bikɛ tekɛ ŋäc ɣöö jɛn cɛ tuɔɔk mi ciek kɛ ɣöö na. Ci gaat da̱ŋ diɔ̱k cikɛ yäk kɛ thurbil dhɔr mi cɔal kɛ i̱ Gulu bä niɛŋ kam dhɔr mi cɔal kɛ Uganda wa kɛn bä kɛ gaat kɔn South Sudan i̱ wa ci gat kɛl ci tiöör ci gat kɛl yiet jiɛt rɛydiɛn. Gat kɛl ja rɛy duel wal bä. Gaat da̱ŋ rɛw gat i̱ ci tiöör kɛn jɛn gat dɔ̱diɛn wa gat kɛl wa tɛkɛ critical condition ŋuɔ̱t ɛ still pal na kɛ kui̱dɛ. Luni ɣöö wa cikɛ yäk kɛ riey kɛn i̱ tɔ̱tɔ̱ kɛ dhɔr mi cɔal kɛ i̱ Gulu. Ruac ɛmɔ go̱rɛ jɛ bä ɣöö banɛ tekɛ ŋäc thi̱n ti ciek kɛ kɛn tɔ̱tɔ̱ ti ti kɛ kɛn kɔn bä nööŋ walɛ kɛ ti cɛ ciek tɔ̱tɔ̱ go̱rɛ jɛ gɔaa ɣöö bia tekɛ ŋäc thi̱n. Min di̱t ni jɛn ɛlɔ̱ŋ ɛn ɣöö yɛn i̱ tin kɔn tin jäl ɛn täämɛ la jɛ a lar kɛ yɛ ɣöö jal kapɛ ji̱ cuɔ̱ŋ gua̱thni diaal kä border dhɔr mi cɔal kɛ i̱ Nimule. Amäni wädun bä kä Nadapal ɛn täämɛ kam Nadapal cɛ ku jɔɔc ɛn täämɛ nɛy ti kɔn jɛ kä Kakuma refugee camp cikɛ cup. Rɛy dhɔr mi cɔal kɛ South Sudan la kɛn ɛ jiɛc la ɣöö mi ci kɛn border Kenya ci kɛn ɛ bäl la ka wä kɛn la ɣöö cikɛ cup cäŋ ci jɔw mɛ cɛ ben kɛn nɛy ti kɔn lar kɛ jɛ ji̱ duɔ̱ɔ̱p ɛ kɛn ɛ ɣöö duɔ̱ɔ̱p diɛw kɛ jɛ ɣöö dee nɛy ti kɔn cɔal kɛ Murleni dee kɛ te thi̱n thaar wec in gua̱a̱th ɛmɔ. Go̱rɛ jɛ gɔaa ɣöö yɛn nɛy ti kɔn jɛ ŋa̱c kɛ jɛ puc ɣöö tëë cɛ bɛy gua̱a̱th diaal kɔn te yɛn thi̱n, especially nɛy ti kɔn jɛ kä dhɔr mi cɔal kɛ South Sudan tämɛ wuëë kä dhɔr mi cɔal kɛ Uganda. Go̱rɛ jɛ gɔaa ɣöö yɛn bia jal wun bia jɛ tiet Ugandese cikɛ gaak. Kä gaak in ca lath ɛ kɛn gaak kɛ kɛ nɛy ti kɔn cɔal kɛ ji̱ South Sudan tin ca cui̱ kɛ cɔal kɛ kɛn kɛ ji̱ a i̱ ɣöö. Ŋäc kɔn diaal ɛ gɔaa ɣöö tämɛ kɛn ji̱ kui̱ Jubɛ tin kɔn cuŋ kɛɛl kɛ wur mi cɔal kɛ gatdiɛn. Ɛn nan in tɛɛr ko̱r mi luɔ̱n i̱ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ ba kä moc kɛ riɛk kä go̱rkɛ jɛ bä ɣöö ɛn raan ɛ gua̱a̱th ɛmɔ mi wa wä jek thi̱n dee moc kɛ moc kɛlɛ. Ti̱ti̱ kɛ kɛn kɔn ɛ bä nöŋ yɛn i̱ ti naath ɛn ɣöö jɛn bia tekɛ ŋäc thi̱n ɔ bia rɔ tit kɛ jal kam dhɔr mi cɔal kɛ i̱ Nimule kɛnɛ wä na dhɔr mi cɔal kɛ i̱ Nadapal kä wädu kä South Sudan ɛ gua̱a̱th ɛmɔ. Thilɛ ɣöö kumɛ mi bi naath bikɛ lor nɛmɛ derɛ gua̱a̱th mi te ɣɔw kɛ kumɛ kɛ ɣöö mi cikɛ cua cop kä border dee ka naŋ kɛ kä Jubɛ kumɛ, but thilɛ ɣöö kumɛ ŋäc kɔn diaal ɛ gɔaa kumɛ South Sudan cɛ riɛk kɛ caap tin kɔn cɔal kɛ caap kɛ jɛn kulɛ jiɛn kɛ naath kä kɛ kumɛ kɛ ciökiɛn. Kɛ kui̱ kɛ ɣöö kɛn cuc kɛ kɛ buɔth kua̱r la bar rɛy wec. Ti ti kɛ kɛn kɔn ɛ ben no̱ŋ yɛ bä rɔɔdä ga̱r raar tämɛ gua̱a̱th duŋ ti tämɛ yɛn nɛy diaal tɔ̱ nɛn a tɔ̱ ci yɛn diaal ner. Peace kɛ yɛn diaal Kuoth mal te kɛɛl kɛ yɛ. Ŋot ɛ still mi te piny cieŋ kä kamä nɛn ti kɔn ɛ la nɛ kɔn ti lat kɛ rɔɔdiɛn ŋot ɛ la ɣöö thilɛ mi ci nɛ bä raar mi gɔaa mi bä lat thi̱n ɛ tɛmɛ. Kɔn ɛ guur nɛy kɛn a tin kɔn lat kɛ rɔɔdiɛn ɛ mäth mi tɛkɛ mi ci röm ciek kɛ nyin ko̱ri tin kɔn diɛw kɛ. Nɛy diaal kɔn ci thiec kɛ jɔw ko̱ri tin go̱r kä jɛ ɣöö dee yɛn tekɛ ŋäc kɛ ɣöö jɛn ni ko̱ri wäkɛ di cä bi ruac rɛy ko̱ri ni mi ko̱r mi. Go̱rɛ jɛ ɣöö bi nɛy tin kɔn cɔal kɛ ji̱ thiek kɛ bikɛ tek kɛ ɣöö kɛn pa̱nykɛn bikɛ luäk. Gua̱thni diaal kɔn dee naath dee kɛ luäk thi̱n ci jɔw cɛ ben bä, okay. Ci jɔw cɛ ben bä kä nɛy diaal kɔn cɔal kɛ ji̱ peny tin la White Army. Lar kä jɛ kɛn ɣöö yɛn gaat diaal kɔn te raan gua̱a̱th mi te thi̱n kä lɔr di record di wä gua̱a̱th wä naath thi̱n. A wa wanɛ gua̱a̱th wä kɔn thi̱n kɔn nɛy tin kɔn cɔal kɛ nɛy ti ŋäc raan ɛ gɔaa te gua̱a̱th mi te wä thi̱n wanɛ gua̱a̱th wä naath thi̱n. A wa ji̱n mi ti kɛ duɔ̱ɔ̱p mi di jiäkni gua̱a̱th wä naath thi̱n a wa wä thi̱n. Yɛn gaat diaal kɔn jiäk lɔcdun kä muɔth lɔcdun kɛ ti diaal kä lat lat kɛ rɔ̱diɛn piny cieŋ gua̱a̱th ɛmɔ. Ti kɛ kɛn kɔn ɛ bä no̱o̱ŋ ner ɛ nɛy diaal ɛ tɔ̱ nɛn ɛ tɔ̱ ci yɛn diaal ner kɛ mal. A Kuoth mal cɛ kɛɛl kɛ yɛn diaal mal lɛ jɛ kɛ tha̱a̱ŋ ni kɔn ti gööl ti wek kɛ ben tɔ̱.